mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa kagay mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa kagay mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa kagay mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa kagay mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa kagay mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa mafagnan ka ba? Mafagnan ka mafagnan kay kahim na beriswa